Nahandi ko gandrwi. Chini bagano kaham kaham. Iko aro bo tai songcha tongo iko nahadi. Ang mo tola tongtwi abo khe hapung saka. Ang khe yang taisa hapung tola o gandrwi bosong kotorma iko. Iko mo bo, aro bo. Ja dabar buphang bai nanglaijak. Ta, halap hapung rok khe dukhu mano no. Nahadi. Nahadi kahama, naithokma. Naithok naithokma a bai. Athuk rok bai khe bwswk se thok. Athuk rok bai thok bai chakhai. Tai athuk khangrai rok bai godok rok chakhai bwswk thok. Kwthwng bo mosideng chai mano. Kwthwng mosideng chakhai kongrai hambo. Gandrwi kwthwng mosideng chakhai kongrai hamo. Hingke tai omo athuk khangrai rok bo godok chakhai bo aswkno thogo. Tai athuk rok bai thok bai chakhai bo aswkno thogo. Nahadi bwswk thas. Mothobo se 20 teka rok. Atwi phano ma se manthokya iko mokha sakani. Aswkno situng nai tongdi narwkha. Ang nangno teibo phunukgano thas thas wngwi tongkha iko. Para o kaima khe hamya, tangwi bo banchiya. Bolongni khe kaham kaham. Hambai.